Zoo na cov phooj ywg, hnub no tuaj txog Suav teb no mas, Suav tej liaj no mas ua tau zoo nkauj kawg, yog Hmoob xwb tiam sis nyob Suav teb. Txaij liab ploog zoo nkauj li no na. Txaij hauv xov tooj no mas me me xwb tiam sis mas zoo nkauj npaum no na. Lawv twb nqa ntsis tas lawm. Saib, cov liaj no muaj cov ntses me me ntau dhau lawm tuaj ntsuab tsuag li. Cov liaj no mas ua tau zoo tshaj plaws li na. Hnub no tuaj yuav Paj txiv dua nyob ntawm Suav teb. Paj txiv dua coj mus muag rau Nyab Laj nyob Suav teb, mas yuav tsum tau tuaj tej liaj no saib pem zog lus muaj yuav taag lawm. Muab cov liaj no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Liaj no mas thiaj li ua tau zoo nkauj tshaj plaws li los. Coj mej mus saib txoj Paj txiv dua tim no, saib saib puas yuav tsheej coj mus thuj, coj mus muag rau Suav, muag rau Nyab Laj, Nyab Laj teb. Nej tus nyiam tuaj Suav teb saib Hmoob tej liaj no no tuaj. Muaj qwj tib si, muaj txiv dua tib si, pob zeb li pob zeb thiab, tsoom tsuag xwb. Tuaj saib txiv dua, txiv dua nyob no. Tsob txiv dua no tsis zoo nkauj los li, tseg swb lawm. Saib ib tsob no, tuaj yuav txiv dua mus rau Nyab Laj noj tsab 30 xyoo no. Cov laj no mas pheej txhaj li nquag ua tau zoo heev li. Lub hav no nrov liaj ntau kawg. Saib, ob tug kwv tij Hmoob peb tuaj poob yawm yawm ntses rau pem cov liaj no. Yawm rau qhov no. Cov liaj no mas thiaj li ua tau zoo nkauj kawg li. Pem tej no mas ntshab li ntshab kuv ntoo xwb, saib hav zoov xwb. Yog muaj toj siab no tshaj plaws li thiab tej no. Qoj qees, liaj no mas loj dav na, liaj no. Saib cov liaj no tom mas zoo nkauj kawg. Rau txhua qhov txhua chaw. Saib, pem tej roob no mas cog ntoo tas huv huv li lus tej roob no. Saib muaj tej lub luaj teb tim no lawm. Lub xov tooj no nqus tsis los mij mij, saib tsis tshua tseeb. Muaj tej lub luaj teb tim no lawm, tim tsob ntoo no. Kuv thaij li no kuv muab tso hauv kuv tus YouTube, leej twg mus fab thov pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Kuv ua ib tug YouTube tshiab tshiab xwb tiam sis mas tsis paub txiav dab tsi tso hauv los li, tsis paub thaij ua dau ua dig coj los tso hauv xwb. Thiab thov sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Ntawm no yog Suav teb, no yog nyob ze ze rau qhov hais tias thooj txhaav no, thooj txhaav li chaw no, ze ze thooj txhaav, mus li ob xuab moos kev mas txog thooj txhaav los. Nyob pem Ntxo Ceeb Pheej nyob Suav teb, tuaj ntxhais cov paj txi dua no mus tu Nyab Laj noj txab peb caug xwb. Ntxhais tau tej tsob zoo nkauj kawg thiab tiam sis mas tsis tau mus yuav, ib tsam mam li mus yuav nawb. Ib plag no yog mus yuav no yog tau sij thaij no thaij tau tso hu rau mej saib. Thaij li no xwb vim rau qhov tias Suav teb mas roob no mas siab kawg thiab zoo li ib yam li peb teb chaws mas tsis zoo li no. No xwb nawb, nyob zoo sawv daws nawb.